Khristu sungah kong it thuzu nu le pa le naute, tuni pen hun nautang sungah nipi thumna hi inah, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 4 a neu 12 pan 23na sungah bangteng muh hi hiam cih leh, Topa Jesu i kam taipa ahi John the Baptist a kimat khit ciangin galte inah amah pen man inah a thah khit ciangin ah Topa Jesu inah hih Galilee gamah nasep a kipatna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho inah bang theisak hiam cih leh, mite inah suahtakna i cih bang hiam, lungnopna i cih bang hiam, kilemna i cih bang hiam cih a theih loh laitakin Topa Jesu inah lungdamna thu tangko ding ci-in a tangko ahi hi. Tua a tangkona sungah lungdamna a cih bang hiam cih kuaman thei lo. Ahi zongin ah Judah mite inah hih pa i tangkona pen mangsak ding, bei mangsak ding cih ngaihsutna tawh John the Baptist na man inah na that masa hi. Tua thah khit ciangin ah hih pen a beimang dingin ah mite in lamen hi mah taleh, Topa Jesu inah Galilee gam panin ah hong kipankhia inah lungdamna thu tangko inah, na mawhnate uh pan kisik kik unla lungdamna thu um un ci-in tangkona hong kipan hi. Tua kipatna panin ah hih Naphtali te pawl ahi zong Zebulun gamte, hih munte ah amah in Galilee gam pan kipan tua kimang pai hi. Hih mun i cih pen tuni a i sim Lai Siangtho masa Isaiah a lian 8 a neu 23na panin ah en lehang, hih munte pen bang mun hiam cih leh, nidang lai-a kamsangpa Isaiah inah hih munah Pasian thu hong tung ding, thuman thutak hong tung ding hi ci-a na tangkona. Ahi zong tua hun laitakin ah hih mun pen Gentile mite bek i a omna hi inah, hih Pasian thu a tung ding a kilamet lohna tua munah Topa Jesu hong kipankhia ahi hi. Cihnopna inah Pasian i a gimna a gelnate pen a tawntung inah tangtung den hi. Upna kip i neih ding bek kisam hi cih thu hong theisak hi. Tua ahih manin Lai Siangtho nihna sungah tuni Korintu masa a lian 1 a neu 10na pan 13na sungah mi siangtho Paul in bang ci hiam cih leh, note inah na upna uh le na gamtatna uh na kituaksak un. Hoihtakin um un. Pasian tungah um le uh cin, amah in note tungah thupha hong pia ding hi ci-in hoihtakin a hanthotnate le note sungah kilem lohna om hi. Pawlkhat le pawlkhat kikhenna, kideidanna om hi. Tuate pen Pasian in deih lo hi. Kilem nading hanciam un, kipumkhat ding thupi hi ci-in ah mi siangtho Paul inah gen hi. Nang pen Apollo pawl, kua pawl, kua pawl, kua i tapeh ci-in ah i siate tawh kikhenna, kilem lohna omna pen hoih lo hi ci-in ah mi siangtho Paul in na gen a, eite i up i zuih Topa Jesu Khristu bek hi inah, amah khat ahih manin Pasian sungah pumkhat suak ni ci-in ah kilemna dingin ah thu a genna i thei hi. Tua leh tuni hih Lai Siangtho thumte i etkhawm ciangin ah eite inah bang phawk ding i hi hiam cih leh, Pasian i deihna inah lungdamna thu tangko ding, mite tungah tangtung ding cihna hi. Tuni inah khat veivei i nuntaknate ah eite inah lungdamna i cih bang hiam cih i phawk loh hun zong om hi. Lungdamna i cih inah lungnopna, thuman thutak deihna, thuman thutak zuihna ahi hi. Tunin khat veivei ciangin ah eite in thuman thutak i zuih ciangin ah a diakdiakin tu hun, tu khangthak hun bang hi leh, mi a tamzaw ci ni, a thuman tampi om hangin ah sepna bawlnate ah hun tawh kizui-in zuaukhemna ahi zongin, khat le khat kiphatsakna, kiliatsakna tawh kihonate ahi zongin, tua bangah a zang tam mahmah hi. Tuate pen a man kisa inah hih video sung khawng hi taleh, ei i etna tuamtuamte ah mite khat le khat kibawlsiatna i muh ciangin a man kisa in a kizui nuam hi. Nasepnate zongah thuman a gamtat ding, Pasian deihna sangin ah mihingte deihna kizui inah divine law ci ni, Pasian thukham pen kuaman phawk nawn lo hi. Tua munte ah tuni ah bang phawk ding hiam cih leh, Pasian inah ei hong theihsak nop inah thuman thutak inah a tawntung inah gualzo den hi. Makai khat a sih hangin ah a tua ding Pasian teel hi cih i phawk ding kisam hi. Hih Lai Siangtho en lehang, kamsangte hong pai inah a banban inah kamsangte kithat hi. A tawpna ah Tuiphumpa Johan zong hong pai inah, a zon amau i vision pen a bei ding inah bawlsia inah kithat veve hi. A zon Topa sung pai ciang ken thuman thutak ka hi ci hi. Thuman thutak ka hi ci-in a hangsan ta, thuman thutak genkhia hi. amah nangawn kithat veve hi. Ahi zongin ah a banban in ah aman amah tangin ah nungzuipite hong teel a, tua nungzuipite 12 a teel lak zong panin ah amah a lehhek Judas Iskariot zong hong om hi. Ahi zongin amah tangin ah nungzuipite mah in ah a dang khat teel veve in ah Matthias hong teel hi. Matthias tawh 12 hong pha leuleu. Tua bangin ah makai khat, hih pan makaih leh khantohna om ding, thuman thutak gen ahih manin ei deihna tawh kituak lo hi ci-in ah Judah mite uliante in ah va that veve. Ahi zongin a tangtang in ah Pasian in ah ama ngimna, lungdamna thu a tangkonate a makai ding hong teel veve hi. Tua ahih manin ah a tawpna ah thuman thutak mah in gualzawhna nei a, lungnopna hong pia hi. Tua thuman thutak in ah a bang hi pen hiam? Thuman, mawhna pan siangtho ding, mawhna pan kisik kik ding, itna nei ding, tua khit teh i pumpi a si hangin ah i kha si nawn lo ding, tawntung nuntakna ngah ding, tua pen Topa Jesu gen thuman thutak a tawntung nopsakna a cihna tua hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntaknate ah tuate i thalawh ding kisam hi. Tuni Lai Siangthote i et ciangin ah Judas Iskariot te ahi zongin, tua khit teh hih John the Baptist te ci ni, amaute gamtatna en khawm ni. Judas Iskariot in Topa Jesu a lehhek hangin ah bangmah ci tuan lo, amah tang ding kiteel veve. Tuiphumpa Johan a kithah hangin ah zong amah tang ding nasem ding hong om veve. Topa Jesu a kithah hangin zong amah in ah amah tang ding, amah nasem ding leitungah Peter pan kipan a nungzuipite a banban in ah hong teel veve hi. Tua man tuni in ah upna, Misiangtho Paul in ci upna le gamtatna i zuih ding kisam hi. I kituahsak ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah Pasian thu i up manin ah kithuman in ah mi tawh kilem lohna zong om thei ding hi. Ahi zong a tawpna ah thuman a gamtate in gualzo den a, nopsakna ngah in ah leitungah zong nopsak banah vantungah zong nopsa lai ding lungsim siangtho nei ding hi. Tua manin tuni eite in hih tuni a sim Lai Siangthote phawk in ah a tawntung in ah Pasian deihna in ah tangtung hi. Thuman thutak a neite, itna a neite, mite tungah hehpihna a neite in a tawntung in ah nuamsa hi cih phawk in ah i nuntaknate ah Pasian thu i zuih zawh semsem nang ama deihna zui lehang supna om lo hi cih phawk in ah hih leitung thu le Pasian thu i gennate ah Pasian thu tawh i kalsuan theih nang Pasian in bang deih hiam? Tuni in ah ka nuntaknate ah Pasian in kei hong lawpsak nuam hi. Lungdamna thu hong tangko hi. Bang hang lungdam thei lo ka hiam cih kingaihsun in ah i lungdam theih nading in ah thuman thutak tawh i kalsuan zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang in ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.